Чӑваш Ен ҫыннисем аслӑ ӑрурисене яланах хисепленӗ. Ахаль мар халӑхра ватӑ ҫын тӑватӑ ҫын каларӑш ҫирӗпленнӗ. Ҫавӑнпа та правительство ӗҫченӗсен аслисен сӑмахне шута илмелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен ларура. Ҫавна май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ватӑсен канашне йӗркелесси пирки хушу кӑларчӗ. Ватӑ тавраш пулмасан йӗрке те пулмасть теҫҫӗ халӑхра. Михаил Игнатьев йышӑннӑ хушупа килӗшӳллӗн Ваттисен канашӗ обществӑпа политика тата республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗпе, ертсе пырассипе, граждансен тата нацисен хушшинчи ҫыхӑнусемпе тата ытти ыйтусене тишкернӗ чух питӗ кирлӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем республика Пуҫлӑхне Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсемпе паллаштарӗҫ. Указ проектӗнче ҫырнӑ ҫак ӗҫе Чӑваш Пуҫлӑхӗн администрацийӗ йӗркелесе пырать тесе. Чӑнах та эпир паян тӗрлӗ канашлусем ирттеретпӗр, тӗрлӗ общественнӑй организацисемпе, предприятисемпе, учрежденисемпе тата халӑхпа отдельно. Шутлатпӑр, вот кашни енӗпе пӗрер-икӗ ҫын пулмалла тесе, кашни вот медицина енӗпе пӗр ҫын условно, ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе пӗр ҫын. Пирӗн шутпа 11-15 ҫын пулӗ ҫак канашлура. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, тӑхӑр уйӑхра республикӑра ял хуҫалӑх 4 процента яхӑн аталаннӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре пӗр процентлӑх лайӑхлатнӑ. Ӗҫ укҫи те 2% ытла ӳснӗ. Ӗҫсӗррисен шучӗ те Атӑл тӑрӑхӗнче чи пӗчӗк. Предприятисем те ӳссех пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.